Амгы үеде Буян Бадыргының арттырган салгалын, орустап ам наследие дээр бис бис, хумагалап шыдапкан бис бе? Ооң арттырган чүүлдеринден кандыг эки чижектерни шиңгээдип алган бис бо амыдыралывыста? Ам таңды-даа мээң анаа ниити бодалым болза чүл дээрге, Буян Бадыргының ол тарай берген, Дужуңгаар күрүнезин дүшкен сөөлүнде урянхай чон үш аңгы тарай, үш-дөрт аңгы тарай берген турда, таңды-даа улус манчы-кыдаттың холунга турган таңды-даа улус даңгылааш, соңгу чүктү суглап каан, мен бодаарымга, Буян Бадыргы ону кончуг шын кылган. Чүге дээрге херек кырында мен экономист кижи-дир мен, социолог кижи-дир мен, оон соонда политолог кижи-дир мен. Херек кырында чүл дээрге, Кыдатта чурттап турар Мария Васильевнаның ол доктор камгалап турган номун албан-биле номчаан мен. Номчааштың көөрүмге чүл дээрге, Синьцзян-Уйгурда чурттап турар тывалар, тываларның дыл-домаа, хевир артып-даа калган болза, ниити демги ол аас дылдың культуразы, тывызыктары, тоолдары, үлегер чугаалары, бот-боттарынга демги мынчаар харылзажыр, коммуникация дээр ол чүүлдер, оон соонда чүл, ниити демги ол мээ медерелин алгаштың көөрге болза, хөлчок боттарын болза чүл дээрге, уранхай дөстүг бис деп чүвени камгалап-даа алган болза, а материалдыг байдал болза чүл дээрге бо бистиң тываларга болза четпес, экономика дазылы болза. Болгаш оон соонда чурт-авазының ниити эртем-билииниң болгаштың кадыкшыл бо чүүлдериниң талазында ол номда бижип турарын алгаш, ол шинчилелин алгаштың көөрге, биске четпээн. Ам харын ам үе, ол ном үнгенден бээр ам шаг болган. Кыдат ам улуг күрүне апарган. Улуг болза демги экономика дазылы ам Американың соонда мырыңай Американы чедертип барган улуг күрүне-дир. Ол турар чери кончуг демги бо канчаар-даа чок чараш заповедник чер. Бойдузун камгалап алганы шуут кайгамчык. Ынчангаштың болза Кыдаттың удуртулгазы шак ол черде улуг кичээнгей салгаш, ол черни болза демги ол даштыкы туристер, Моолдуң, Кыдаттың чонунуң боттарының барып дыштаныры, туристеп барып чедер чер кылдыр болза, алдай тываларның черин болза ынчаар демги ол заповедный зона, камгалал, бойдустан боду бүткен камгалал чери кылдыр ынчаар кылып алган. Ынчаар кылып алган, оон соонда ол чонну база ынчаар чарлап алган. Бо чон болза мындыг уникальный мындыг чон-дур дээш, ол чонну база ынчаар шинчилеп турар. Ам ынчан демги Мария Васильевнаның, Монгуштуң бижип турганын бодаарга, ол тывалар элээн сайзырай берген. А Моолдуң тываларындан Сенгел тываларын кооптуп алгаш, Хубсугул тываларындан алгаштың көөрге, Сенгел тывалары боттарының дыл-домаан, ол-ла болза демги чүл дээрге улустуң фольклор, мындыг чүүлдерин, тывызыктарын, үлегер чугааларын, тоолдарын ынчаар демги чүл дээрге камгалап, кадагалап-даа алган болза, анаа ниити демги чүл дээрге сайзырал, эртем-билиг болгаштың экономика талазы-биле амдыызында бо тываларга база четпес. Хубсугул тывалары база билир мен, мен аңаа чораан мен. Хубсугул аймак. Ол тываларга чугаалап айтпай турган мен. Бис ам аңаа демги чүве эрттирип турган бис. Шуулган эрттирип турдувус чоп. Сенгел тывалары деп Алтайдан келген шорлар, оон соонда буряттардан келген сойоттар, Хубсугулдан келген тывалар. Чүгле кыдаттарны харын чалаарывыска, орuk ырак болгаш, өгбелер четтикпейн барган. Оон соонда ам херек кырында чалап эккелгештиң, оостар-биле ынчаар чугаалажып, черле кандыг эвес дээштиң, маа бистиң эртемденнер шинчилеп хамык чугааларга, чүл дээрге, сайзырал, угаан-медерел талазы-биле черле харын шуптузу ам боттарының база урянхай чон деп, культура хамык чүвезин база хөлчок билип турар. Мындыг боор чорду, кайызы-даа бир Бурятияда-даа чурттап турар сойот чонну алгаш көөрге, Хубсугулдуң-даа тываларын көөрге, Сенгел-даа тываларын көөрге, Алтайда-даа чурттап чоруур ол шорлар улустарны көөрге, ындыг боор чорду. Ындыг-даа болза, черле ниити анаа, ниити демги эртем-билиин алгаштың, бурунгаар демги чүл дээрге, бурунгаар бо үениң демги ол деңнелинге чедир сайзыралы бо бистиң бо Ылаңгыя аныяк өскен чүүлдер бистиң улустарывыска амдыызында четпейн турган, мээң үемде четпейн турган, ам харын уже деңнежи берген чадап чок. Оон бээр элээн үер-тевер дижейн. Чаа, четтирдим. Ам силерниң бодалыңар кандыг ирги, Буян Бадыргының күзеп чораан күзелдери боттанган бе? Күзеп чораан күзелдеринден ам бирээде Россияже соңгу чүкче углаар деп 14 чылда бижип турган шак ол чагаазы ам херек кырында боттанган дийин. Улуг болза демги ол делегейниң база кончуг улуг күштүг экономика талазы-биле, культура талазы-биле, сайзырал талазы-биле улуг база күрүнези Россияның составынга кирген, ол боттанган. Ооң соонда боттаныр-боттаныр-даа чорду, 44 чылда тыва чон Россияның составынга киргени-биле ол херек кырында бадыткаттынган. Ол кижиниң база оозу база боттанган. Бир эвес оон эң-не улуг чүүл, эң-не база демги ол үнелиг, ыдыктыг чүүл ол дийин. Оон ам моон соңгаар амыдырал ам мээң ол чугаамга харын удурланыр кижилер бар, туруп кээр чадап чок. Амыдырал ону көргүзе бээр. Ийи дугаарында культураны, ниити культураны алгаштың көөрге, чүл дээрге, мында ам шинчилээр чүүлдер дыка хөй. Культураны алгаштың көөрге, чеже-даа болза чүл дээрге, шажын-чүдүлгени Буян-Бадыргы-биле катай бистиң бо большевиктеривис, ол үеде турган дарга-башкыларывыс чүл дээрге, эрге-чагырга Россияны өттүнүп алгаштың чок кылып каан болза, а 90 чылдарда болза чүл дээрге, ажык чарлыг үе кээрге, демократтыг, Михаил Сергеевич Горбачевтуң, Борис Николаевич Ельцинниң ажык чарлыг кылдыр чарлааштың, чүл дээрге шажын-чүдүлгени катап тургузар депкен соонда, Буян-Бадыргының ол кылып турган чүүлү база катап боттанган. Боттанганда база чүл дээрге, бис ам Буян-Бадыргының үезинде ышкаш шак ындыг шыырак кешпи четкен, кешпи дээрге профессор деңнелинге четкен, мындыг кончуг шыырак эртемден, будоолак, мындыг кижилерни амдыызында белеткеп шыдаваан-дыр бис ийин. Чүгле харын ажыдып каан боордан башка, Далай-лама, ыдыктыг Далай-лама башкыны бээр Тываже чалааштың, маңаа чүл дээрге парламент даргазы Кадыр-оол Алексеевич Бечелей-биле парламентти демдеглээш тургаш, Тываже чалап эккелгеш, кээрээ чаргаш, 41 чүл дээрге чаш оолдарын чүл дээрге команда дасаан чөвүредип чорудупкаш, ам бо херек кырында бо хүн ажылдап турар кижилер. Ам ол үеде 1992 чылда болган Далай башкының чазаа биле Тываның чазааның аразынга чарган керээниң ачызында болган чүве. Ооң ачызында болза, бо-даа хүрээ-хииттерни катап, бажың-балгат, хамык чүвени тудуп, амдыызында болза янзы-бүрү бол Буян-Бадыргының күзеп турган чүүлдери болза боттанган ол-дур. Бис ол дугайында улуг шуулганнар-даа кылып турдувус. Далай башкы келгеш, ооң соонда Богда Кегин-даа кээп турду. Чоон ам дыка хөй чүүлдерни, каракка көстүп турар чүүлдерни үе чогу-биле чугаалавас мен. Чугаалавайн келирге, бо 80-ниг хүрээзинден эгелээштиң дыка хөй чүүлдер база кылдынган. Ам хүрээ-хииттен аңгыда мындыг специалистер, тускай эртемден башкылар база саны көвүдеп турар. Ындыг-даа болза, амдыызында кешпи деңнелдиг, профессор деңнелдиг. Ооң ам саны база эвээш-тир. Саны база эвээш-тир. Ам 287 суур бар-дыр Тывада. 287 суур бар. Суурларда улустар чурттап турар. Хоорайлар, суурлар, сумуларда улустар чурттап турар. Мен ам малчыннар болгаштың, ол дем ындыг улустарны санавайн тур мен. Ам бисте ам каш лама бар? Лама башкы каш? 100 четпес лама башкы, ам 100 четпес лама башкы, ам чонга чүл дээрге улуг дем кылдыр кичээл эрттирип, чонга улуг тайылбыр ажыл кылдыр. Чонче болза дем бол сарыг шажынның болза дем бол сагыыр ужурлуг чурумнарын чонга болза дем бол тайылбырлап, кижи бүрүзүнге чедир тайылбырлап, ол кижи ам чүдүүр болза чүдүзүн, чүдүвес болза чүдүвезин, ындыг-даа болза чүл дээрге, то буряттар ышкаш, буряттардан Ринпоче, Лодай Ринпоче, Бүгү кичээлдерни бо чүве электронный харылзаа, коммуникация тайылбырлап тур шей. Ам бисте база ындыг, ам башкыларны чалаар-дыр бис. Чалап эккелгенде, бистиң бо демги тургузуп каанывыс шажын-чүдүлгениң удуртукчулары Камбы лама чалап эккээр, чайын чүл дээрге элээн башкылар, бөлүктер болза келгеш, лекция хамык чүве номчуп бээр турган кончуг эки. Кончуг эки, ындыг-даа болза, бодувустуң кадрларывыс четчишпейн турар. Ону бис ам чүл дээрге, ол улуг кылыр чүвевис ол-дур. Чаа, ооң соонда оон ыңай ам база Буян-Бадыргының ол-ла кылып турган чүүлдеринден культура талазы-биле алгаштың көөрге, чүл дээрге, ам чажыргаш чорду. Ам президенти Конституция, бис ам Конституция комиссиязының даргазы турдум. Конституция комиссиязынга чедир орус дылды болза демги күрүне дылы, ооң аан-немей база тыва дыл база күрүне дыл деп калдывыс. Ийе, тыва дыл күрүне дыл деп каанывыска, херек кырында бистиң эртемденнеривис тыва дылын чидирип турар аныяктар болгаш тыва дылын чидирип алган чаш ажы-төл дугайында шинчилел ажылын чедир кылбаан. Ынчангаш болза чүл дээрге, сөөлгү үеде чүл дээрге, тыва дылын чидирип турар кижилерниң саны көвүдеп турар. Оон ам Хакасияның чүл дээрге, хакас чоннуң, хакас дыл делегейниң база кызыл номунче кире берген. Ону болза чүл дээрге, чидип бар чыдар дылдарның бирээзи апарган. Ынчап кээрге бир эвес бо чүвени, бир эвес бис ону Буян-Бадыргының үезинде ам ол-ла тыва күрүне-дир, тыва дылдыг күрүне-дир дээш, шак ынчаар ол улуг шуулганны база хүлээп ап турган хоойлу-саавырын база демги мынчаар сагыыр дээр болзувусса, шинчилел ажылын кылгаштың ам канчаар чүвел. Чок болза ада-иелер боданыр чүве. Чок-ла болза чүл дээрге, дуу школаның, уруглар албан черлериниң башкылары боданыр чүве. Канчаар чүвел ам, бо бир эвес кым-даа хоривайн турар. Орус дылды өөренмээн канчаар, англи дылды өөренмээн канчаар, кыдат дылды өөренмээн канчаар, бурят, хакас дылды өөренмээн канчаар, айырбас ол чоннарның дылдарын өөренир, француз, испан-даа дылды, итальян-даа дылды өөренгей-ле хамаанып каар. Но ындыг-даа болза, бодунуң төрүттүнүп келген дылын билбес болза, ам чүл дээрге тыва нация чиде бээр. Ону ол дугайында ам чүл дээрге кончуг делегейде дээрге улуг дискуссия шаг чадаган эгелээш-ле болуп турар чүве шей-ле ам. Дыл айтырыы, дыл айтырыы дээрге күрүне айтырыы, дыл айтырыы дээрге-ле нацияның келир үезиниң айтырыы шей-ле. Ол ам ол дугайында чүл ам бистиң бо чедир кылбайн турар чүүлүвүс, мээң-даа база демги чедир кылбайн турган деп ону миннип тур мен. Ынчаарга эртемденнеривистиң-даа база демги, ниити чазактың өөредилге харыылап турар, кижизидилге харыылап турар улустарывыстың ам чүл дээрге, дарга башкыларывыстың ам чедир, ада-иелерниң база чедир кылбайн турар чүве-дир. Экономика талазы-биле алгаштың көөрге, экономика талазы-биле алгаш көөрге, Буян-Бадыргының ам салып турган сорулгазы, чазааның салып турган сорулгазы чүл боор? Тываның экономиказы сайзыраңгай Россия ышкаш шак мындыг экономика болзун бирээде. Ийи дугаарында болза чүл дээрге, ол чазак экономика чүл дээрге орулгалыг ажылдазын деп мынчаар кылып турганнар. Тыва акша чүл дээрге, 30 чылдарда тыва акша орус рубльден өртээ аар турган. Өртээ аар турган. Тывалар дыка хамныг турганнар. Дыка хамныг. Бойдуска-даа хамныг, аал-оранынга-даа хамныг, идик-хевинге-даа хамныг, кышта-хораазынга-даа хамныг, өг-бажыңга-даа хамныг, аъш-чеминге-даа кончуг хамныг. Кайы хамаанчок ындыг демги, дем бол үен-даян чарыгдал кылыр чоруундан тывалар, ону болза демги чүл дээрге, Бурган сагыызынының дүрүмүнге таарышпас кылдыр ынчаар кижизидип каан турган. Амгы тыва чонувустуң чамдыктарын көөр, кандыг-дыр бис. А мында Буян-Бадыргы ол таңды тыва улусту ам ол үени тургузуп турган улуг хуралдың кежигүннери, ооң соонда ажылдай берген тыва чазак. Тыва чазак хумагалыг талазынче, хумагалыг культураже, камнаар культураже кончуг демги кичээнгей салып турган. кичээнге салып турган. А мында бир эвес мынчаар алыр болза, сарыг шажын-даа мындыг шажык. Сарыг шажынның эң-не демги делегейде болза дем бо бүгү делегейниң культуразында, чоннарның культуразында сарыг шажынны хүндүлеп турар чылдагааны чүл дээрге, бүгү дириг амытаннарга хумагалыг боор. Бүгү дириг бойдуска база хумагалыг боор. Бүгү дириг бойдусту, черни, сугну, отту, хүннү болза, агаарны болза хүндүлээр. Бужартатпас, хирлендирбес. Мындыг. Ындыг болган соонда чүл дээрге, ам Буян-Бадыргының үезинде ам чүл дээрге мээң ол шекпээrim бар-дыр, Хемчиим бар-дыр, чурттап турган алажым бар-дыр. Азыраңчы бичии аътка хадып киреримге-ле, 10, 20, 30, 40 ак койгуннар халчып бар чыдар. Бичии ынаар чорударымга-ла, шупту чодураа, шупту болза демги чүл дээрге, каш-чимис. Аът-биле бир мындыг сыңак черни кеже халдарынга балыктар чүл дээрге чамдыкта аъттар, үш-дөрт аъттыг оолдар халдып эрте бээр сыгырда, балыктар чүл дээрге аъттарга бастырыпкан. Эпчок кончуг агараңгай деп, агараңгай деп бадып турар. Ам бо хүнде кандыг-дыр бис? Бо хүнде экологиявыс кандыг-дыр? Хире-чамывыс кандыг-дыр? Ам бис ам ындыг демги, ынчаар, ындыг сорулга бистиң тыва чонувус салып турган эвес. Кончуг хумагалыг, чүү-даа чок. Мындыг турган дийин. Ол талазы-биле чүл дээрге, база кылыр ажыл дыка хөй. Оон ыңай ам чүл дээрге, күрүне тугузун алгаш, бо чүвени алгаш көөрге, мында база-ла чедир кылбайн, чедир кылыр чүүлдеривис хөй. База «Улусчу Тыва» деп каан-дыр, улус башкарар. Улус башкарды дээн чүве. Буян-Бадыргы үезинде чүл дээрге, Буян-Бадыргы үезинде, бо үениң демги терминни алып алырга, ротация дээр. Буян-Бадыргы ол сайыттар чонундан туттунуурга чорбайн, дараазында келген маңаа доостур. Бо мындыг солчуп чазак баштап турган. Солчуп чазак баштап тур, ротация хевирлиг кылып турган, көрүңер даан. Оон ыңай адаанда суму-сама даргалары, хамык улустар база чаңгыс-ла кижи ынчап, мынчап олурбас. База мынча дигим солчуп, солчуп, солчуп турган. Ону база эртемденнер, ону база сонуургап көөр. База сонуургап көргеш, ам-даа ооң иштинден эки чүүлдер чүү бар ынчаш, ону база алгаш көөр. Бисте ам ханам солчулга турбаган чаар. Бис ам соңгуп турар-ла болгай бис. Суму-даа даргазын соңгуп турар. Суур, хоорай, кожуун-даа даргаларын ам чүл дээрге, депутаттарын соңгааш, даргаларын база соңгуп турар, парламентти база соңгуп турар. Чазак чүл дээрге парламент таварыштыр эртер. Тываның база президентизи, баштыңы чүл дээрге, республиканың баштыңы кижи ам чон соңгуур. Мындыг-ла болгай. Ындыг-даа болза, ында ам чүл дээрге, ол үениң, бо үениң деңнээштиң, бо үе ам сайзырай берип алган чаар. Чүге дээрге бүгү делегейде чүве көрүп алган турар ышкажыл бис. Бүгү делегей ажык, ынчангаш ам чүл дээрге, делегейниң эки чүүлдерин, Россияның эки чүүлдерин алыр. Россияның хоойлуларынга чагыртыр. Мындыг, ындыг-даа болза, ам-даа чедир шимчээштиң ам ол үениң дең чүл дээрге, улусчу чагыргазында эки чүүлдер чүү турган деп чүвени ам база хандыр өөренир болза эки. Чергол Дизижикович, силерге улуу-биле четтирдим бөгүнгү ужуражылга дээштиң. Ам бо каш хонуктарда улуг байырлалдарывыс келди. Чонуңарга камера таварыштыр ам күзээшкиннериңер бар болза, чугаалап болур силер. Чок, мен ам хууда ам чазак даргазы кижи эвес мен, республиканың баштыңызы эвес, ында болза президент чораан кижи. Чазак даргазы черле күрүне баштыңызы боду черле байырын чедирер-ле ыйнаан. Ындыг-даа болза черле маңаа өг-бүлем талазындан, ал-бодумдан болгаш ажы-төлүм болгаштың, Сара Монгушовнаның, төрелдеримниң мурнундан ам байыр чедирер-дир мен ийин. Байыр чедирерим болза, чөпшээреп көрүңер, бистиң тыва чонувус. Ам кол-ла чүве чүл дээрин бурунгаар көөр. Берге үе база берге деп чүвени бис ам дегүре билир бис. Чүгле Тывада эвес, ниити Россияда, делегейде байдал нарын чүл дээр, пандемия чоруп турар ышкажыл. Пандемия чоруп турар, экономика база баксырап турар. Бүгү делегейде баксырап турар, кризис чоруп турар. Ындыг-даа болза бис ам дем-не шыдажып үнер боор бис. Ам Буян-Бадыргы анаа-ла демги чүүлдерге, а мээң анаа күзеп каар чүвем болза мындыг. Анаа-ла байырлал-дыр дээш, 100 чыл-дыр дээш, чаа, 14 чылда база байырлап эрттирген. 100 чыл Россия-биле чүл дээрге быжыг харылзааны тургузуп, Россияның протекторады хайгааралынга кирген дээштиң, 14 чылда байырлалды эрттирген бис. Эрттирген бис. Ам дээрге Тыва Арат Республика тургустунган бээр база 100 чылдың байырлалын эрттирер ол-дур. Эрттирип тур шей бис. Ам байырлал эрттирер дээрге-ле бирээде база ол чүү ындыг байырлал деп чүвени ам черле кижи бүрүзү элээн бодамчалыг бодаар болза эки. Төөгү билбес кижи төөрээр, төрел билбес кижи түрээр. Мындыг-ла болгай. Ийи дугаарында чүл дээрге, ылап-ла бо демги байырлап болур байырлал-дыр. А чүнү кылып алза эки чүвел деп, ам чүгле чазакче көрүп алган орган, чүгле парламент, чазак, бистиң республиканың улуг демги баштыңчызынче көрүп албайн турган, министрже көрүп албайн турган, ам кижи бүрүзү бо байырлалды кандыг түңнендирер мен, бо байырлал ам меңээ кандыг дузаны кадар чүвел деп, мындыг демги ол айтырыгны бодуң мурнунга салгаш, ону база ам күүседир боор чүве дийин. Ам күүседир чүүлдер чамдык кижилерни көрүп турарымга, дыка шын кылып турар. Чижээлээрге, дыңнаарымга мындыг болуп тур. Аянгаты ол Буян-Бадыргының төрүттүнген чону элээн демги чүл дээрге сонуургалдыг чоруп турар да. Меңээ ужурашкан кижилер мынчап турар. Буян-Бадыргының база чүл дээрге тураскаалын Аянгатыга тургузар тур бис деп турар. Акша-төгерик чыгып турар. Ам ол кижилерге күзеп каар чүвем дээрге, тураскаалды тургузуп аар. Анда ам чанында чүл дээрге субурган база бар. Буян-Бадыргы база бар. Ынчап кээрге Аянгатының чону чүл дээрге, ам сарыг шажынның философиязы, бистиң үндезин тыва культуравысты сагыыр, ооң база чүл дээрге төргүл-төрелдери-биле харылзааны тудар. Ол суурну келир үеде Буян-Бадыргының чагып чорааны ышкаштың улуг сайзыралды алыр. Бойдусту база камгалаар, боттар кижи бүрүзү өг-бүле база бодунуң база чүл дээр, бодун камгалаар. Ажы-төлдүң саны база өзер, суурнуң чурттакчы саны база өзер. Суурга база чүл дээрге тайбың турар. Кандыг-даа демги үен-даян база демги ол хире-чам, каржы мындыг чүүлдер база турбас кылдыр. Мынчаар үнүп кээр дээш ындыг сорулга салып тура боор деп бодаар-дыр мен. А Барыын-Хемчиктиң чону база-ла кызыл-мажалык, база-ла Буян-Бадыргының тураскаалын тургузар бис деп турар. Чадаананың дыңнаарымга чүл дээрге, Чадаананың улузу база-ла Буян-Бадыргының тураскаалын тургузар бис деп, меңээ ужуражырымга ынчап турар, акша чыып тур бис дээр. Ам дыңнаарымга чүл дээрге, бажын-ла улустар база ынчап турар, чүге дээрге Буян-Бадыргының чурттап турган чери Үстүү-Хүрээ, Бажын-Алактың девискээри болуп турар. Ам бир эвес ам ынчаар көөрге болза, бир эвес ам ылап-ла Тыва чазак дузалаар-ла ыйнаан. Тыва чазак дузалаар. Ам чүл дээрге Чадаананың улузу Чадаанага болза Буян-Бадыргының тураскаалын тургузар бис деп турар. Ам Кызылда база чүл дээрге ам тургузуп каан эвес. Тургузуп каан ол ам мээң үемде-ле болза эгелей берген төлевилел-дир ол. А ол Буян-Бадыргы аттыг база демги чүл дээрге аалчылар бажыңын тургускаш, ооң чанынга база демги эксперттер бо эртемденнер. Ол анда бичии шөл бар чоп, ол шөлге база Буян-Бадыргының тураскаалын тургузар. Соңгу чүкче көрүп алган турар кылдыр. Мынчаар кылдыр деп турган. А бо демги ол мээң соомда келген Шолбан-оол Дээретиниң чазаа парламентти шиитпир кылып алгаштың чүл дээрге Ленин кудумчузунда олуртуп каан. Ам бис ам Ленин кудумчузунга болуп-тур бе, каяа болуп-тур деп турар чүвени бис база чугаалап турган бис. Ленин кудумчузунга олуртуп болур, ындыг-даа болза, дуу даг кырынга олуртуптар деп турар черниң улустарының болза кол кезии, хөй кезииниң чугаазының утказы мындыг. Бир-даа база чүл дээрге Салчак Кулукович Тока-биле Буян-Бадыргының аразында база элээн ол большевик партиязы-биле Буян-Бадыргының үзел-бодалы таарышпайн барган соонда, большевиктер-биле Буян-Бадыргының көрүжү таарышпайн баргаштың, ол ийи политик үстүлешкеш, үстүлештиң түңнелинде база Буян-Бадыргы Когаралга, шажылалга таварышкан чогунда ол чаңгыс кудумчуга ийи демги ол тураскаал турбас деп ынча деп турган. Ынчангаш чаңгыс кудумчуга салбайн, бо ийи аңгы кудумчуга салыр дээштиң ындыг бодал-ла кылып каан турган. Ам көөрүмге, чүл дээрге, ам канчаар сүмележип турган улустар чүве, ам көөрүвүске, чүл дээрге, Ленин кудумчузунда, чаңгыс кудумчуда ийи база демги чүүлдерге боттарынга көрүштер ийи аңгы, ийи аңгы шак мындыг улуг баштыңчыларывыстың тураскаалдары олура туруп турар. Ол ам, ону ам черле мен бодаарымга, чон база чүл дээрге, ам ханы эртемденнер өөренгештиң, эксперттер өөренип көргештиң, Тыва чазакка сүме киирер болза, Тыва чазак оон чойталаар деп. Ону база эде көөр болза эки. Эде көөр болза эки, ынча дээрге мен ам тураскаалдар дугайында мен номнарны бижип тура мен. Токаның тураскаалын база демги чүүлдери канчаар, ол 90 чылдарда болза канчаар халдааш, ону канчаар чок кылыр дээштиң негеп турган улустарын-даа хөлчээп билдир мен. Кандыг бижик бижип, чүнү канчап турганын, «Мемориал» ниитилелиниң дээштиң. Ону-даа билдир мен, ол тураскаалга дээп болбас дээн мен. Ленин тураскаалынче чүл дээрге дап берип турган улус, бисте ындыг политик улустар база бар. А база хоржок, ол Ленин дээрге аңаа турар ужурлуг. Төөгү, эрте берген төөгүге ам деген херек чүл дээш, мен ол чүүлге база удурланган мен. Ленинниң ам тураскаалы туруп турар шей. Туруп турар шей. Ынчангаш ам тураскаалдар талазы-биле чаа ханы ооң соонда шажылалга таварышкан, политик репрессияга таварышкан улустарның тураскаалын ам тургузуп каанывыс ол-дур. Арас шөлүн адап каанывыс ол-дур. Тываның база чүл дээрге үндезин чаа хоойлузун база тургусканывыс ол-дур. Тургузуп каанывыс ол-дур. Ийи палаталыг, кончуг күштүг база демги Тыва күрүне, токтуг, сүлделиг, ыдыктыг, ырлыг. Арат, Кызыл база чүвеге Тываның төвү кылдыр тускай хоойлуну кылгаш, Тываның төвү кылдыр база кылгаш, Кызыл хоорай база Тываның күрүнениң база төвү, төвү хоорай кылдыр база хоойлуну хүлээп алгаш, Арат шөлүн, Арат шөлүн, Тываның эң улуг шөлүн база чүвеге, чазакчы анда шөлдү база Арат кылдыр адааш, Арат кижиниң база тураскаалын, дугуйда малчынның тураскаалын тургузуп каан бис. Ынчангаш ооң соонда Тыва база чүл дээрге сарыг шажынның Тывазы-дыр дээштиң. Ында ам чүл дээрге Арат шөлүнде көрдүңер ыйнаан. Улустуң база чүл дээрге тейлеп каап, долгап каап турар. Күртүнү салдывыс шей. Салып каан, ол база анаа эвес демдек-тир. Ынчаарга Буян-Бадыргының база күзеп чорааны, ооң соонда Буян-Бадыргының база хүлээп ап, сүмелей турганы болгаштың, маа турган болза, ол орус тараачыларның төлээлери суг бажынга болза улуг хуралга киржип, сүмезин киирип, дузаны каап турган демдээ кылдыр чүл дээрге, бис ам дуу ол даг кырында, Московский кудумчузунда кончуг улуг, кончуг улуг орус христиан хүрээни база тудуп калдывыс шей. Тудуп калгаш, туткаштың кончуг чараш, чараш хүрээни салып калдывыс шей. Ынчап кээрге, Буян-Бадыргының бо-ла кылып турар чүүлдерин ам чон ында-мында дуу Аянгаты, дуу Кызыл, Малчын, Барыын-Хемчиктиң чону, Чадаананың бодунуң чону, Бажы-Ногааттың чону. Ынчаар кылып келген соонда мен бодаарымга, чүл дээрге, бо байырлалды база катап, база катап утказын эки ханы өөренип, ам ол кижиниң база демги бодалдары моон-даа соңгаар боттаныр боор. Амыдырал-чуртталгавыска улуг дузаны кадар боор деп бодап алгаштың, черле бурунгаар чүткүүр мээң тыва чонумга база демги чүл дээрге күзеп, байырлал-ла байыр чедирип тур мен. Четтирдим, Шериг-оол Дизижикович, төрүттүнген хүнүңер эрте-даа берген болза, силерге аас-кежикти, каң кадыкшылды күзээр кижи-дир мен. Байырлыг. Четтирген.